Hola amigos, saludos, espero se encuentren bien. Bueno, primeramente me presento, mi nombre es Alejandro, que está detrás de toda esta saga de los videos sacando sonidos en el Yamaha YS20. Bueno, para esta oportunidad no les vengo a hablar de cómo sacar un sonido o algún registro. Les vengo bueno, primero que todo a hablar sobre, bueno, mis deseos sobre conseguir un YS30, que quiero hacer este video también diciéndole tal vez al público que me está viendo, tal vez, que si de casualidad alguien no tendrá por ahí un YS30, que lo utilice, que esté vendiendo. La verdad me interesa bastante conseguir un 30. Primeramente, pues sí, para sacar más sonidos y para sacar más videos sobre esta saga también. No solo en el 20, sino en el 30, que veo que es muy solicitado canciones con el YS30. Siento que se me podría abrir más posibilidades. Y también vengo a hablarles sobre historia musical de ese país. Bueno, para que el que no lo sepa, pues bueno, yo vivo en Costa Rica, nací en Costa Rica. Y resulta que aquí, por los años 60, 70, 80, incluso 90, y bueno, en la actualidad, pues existe un grupo muy conocido, yo creo que es el más conocido de Costa Rica. Tal vez los ticos que me están viendo ya saben de cuál estoy hablando, los que saben sobre la historia musical de ese país. Los Ixos es un grupazo que sigue vigente a día de hoy, todavía siguen tocando algunos integrantes, principalmente Gerardo Ramírez, el cantante. Este grupo, pues, yo digo que ha sido el más importante de Costa Rica. A nivel personal siento que es el más influyente, el que más ha culturalizado este país a nivel musical. Obviamente sin dejar de lado muchísimos otros grupos, como por ejemplo Gaviota, Manantial, La Banda, La Pandilla, La Empresa, 5 Céntimos, Amigos, de los que me acuerdo, Sus Diamantes, otro grupazo también con un tecladista excepcional, Ciro Vargas. Bueno, en fin, infinidad de grupos que uno puede escuchar y se ha dado el lujo de poder, aunque sea, escuchar la música grabada años después. Evidentemente yo en esa época no estaba vivo, pero bueno, resulta y sucede que en aquel tiempo ellos, en vez de usar un piano convencional como Ciro Vargas, el de los Diamantes, que usaba un Yamaha CP80, ellos usaban un YS30, el cual configuraban de esta forma, como lo estoy haciendo yo ahorita, intentando sacar el sonido, que sería nada más con la perillita de 8 abajo, con la perilla de balas, creo que el braid al medio, no sé, la verdad, si mi video no me falla, creo que está así, y sería la de 8. Esto quiere decir que ellos, en vez de usar un teclado, un piano acústico, un piano digital, ellos lo que hacían era usar un órgano, un YS30, el cual configuraban de una forma para que se escuchara como piano. Tengo algunas canciones que he logrado, pues, medio imitar el sonido. Digamos, sí me la sé bien, pero no he logrado conseguir el sonido. Por eso son mis deseos de tener un YS30 algún día. Bueno, podemos empezar con esta, el merengue, que si me va a querer, sería algo como... Otro tema también donde se aprecia bastante más el YS30 sería en uno que se llama el merengue. Sería algo como...
Ok, eso sería la del merengue. También creo que estaba, ajá, compadre Juan, baila compadre Juan, sería algo como... Eso sería la de compadre Juan. También tienen otras, yo había sacado un montón de piezas de los Ixos con este órgano. Está la de, ¿cómo era? La de Apágame la vera. Bueno, algo así era, más que todo acompañamiento. Otra canción, a lo bonito, lleva un solillo de piano ahí vacilón. Eh, algo así de, no me acuerdo la verdad. En realidad la gente lo que usaba era un YS-30 para todo esto, por eso conseguían un sonido tan limpio. Si yo le quito el reverb al amplificador, sonaría totalmente seco, sonaría, no podría ser, por ejemplo, tumbados que puedo hacer, no podría hacer eso porque pues simplemente el sonido se me quedaría corto. En cambio el YS-30 ya trae integrado un sustain, que es lo que le da esa particularidad. Además trae un sonido diferente al YS-20, es como un sonido más, como con más potencia, más crispy, más chillante, por así decirlo, o chillante no, tal vez como más crujiente, esa sería la palabra, creo que para describir ese sonido. En aquellos años, bueno, el primer organista creo que empezó siendo Enoch Montoya, perdón, Octavio Peña, fue el primer organista que tuvo los Ixos. Empezaron con un YS-10, Yamaha YS-10, en aquellos años era la última tecnología, por allá de los 60, 68, 69. Después entró creo que Enoch Montoya, y luego Enoch Montoya le siguió Pilo Segura, el cual es una influencia bastante marcada para mí, en mi estilo de hacer tumbados en el piano. Es alguien que yo he admirado mucho, que tengo la dicha de haber podido conocer un día en persona. Lo admiro bastante y quisiera que algún día me pudiera firmar este YS-20. Para mí sería un honor. Tuve también la oportunidad de hablar con un ex integrante de los Ixos por aquí, por internet, con, ¿cómo se llama?
Orlando Baltoano, guitarrista de los Ixos también fue en aquellos años. Y bueno, simplemente es un video que me gusta contar la historia de ese grupo, me gusta hablar sobre los equipos que se traían en esos años, y yo soy un aficionado bastante a la cultura vintage de aquellos años y todo lo que se usaba. Un saludo para todos, saludos desde Costa Rica y pura vida.